Parti di health promotion, nos ta papia hopi di konsientisá, eduká, anto hasi kambio di hábito di persona di manera mas positivo. Nos ke hasi e healthy choice, the easiest choice. Pero hopi biaha hende ta bisa ku nan no sa, ok, kiko ta e choice ku nan lo mester hasi. Mi sa ku di un edat basta young, di mucha nan nos ta volg kiko nos mayornan ta hasi, si ke men ku nos tin ku kuminsá vanaf un edat hopi young den e parti di hidratashon, kiko nos por bebe na e momentonan aki. E di, teniendo esaki na kuenta, nos a bin ku un kampaña grandi ku ta eigenlijk na ingles bo ta bisa "Healthy Eating on a Budget", pero na papiamento nos a pone "Kome bon, paga menos", i e tin diferente mini kampañanan ku ta kai bou di dje. Un di nan ta "Kambia bo slok", kual ta e parti di bebementu di suku den nos koi bebenan. Di kon nos ke focus riba esaki, ta pasobra hopi biaha hende no sa, nan no ta lesa e labels nan di kiko nan ta bebe. Anto, mi ta papiando di juice nan, mi ta papiando di chocomel nan, mi ta papiando di tambe diferente refreskonan, hasta ora nan ta dal bijvoorbeeld un Gatorade, un Powerade, dus pa nombra algun di nan. Nos ta wak e parti, ah, ok, m'a sinti m'a sirbi mi set e momento ei, pero kuantu suku tabata tin poni den dje? Anto, aki na DVG nos ta purba di volg e standards di World Health Organization. No, anto bo tin ku tambe, ok, ora bo ta papia di produktonan ku por tin free sugars, manera juice nan, juice nan natural, bo mester ta konsiente tambe, ok, kuantu juice a wòrdu gepers eigenlijk pa bin den e kontenido. Anto, kuantu suku, gram di suku tabata poni den e juice ei? Anto, imaginá bo si un mucha na skol ta bebe, por ehèmpel, tres òf kuater di e juice nan ei, dus bo tin ku hasi kuater maal e suku ei ku a wòrdu kontení, sendo ku e máksimo ku un persona por tin pa dia, tambe bo tin standard na dje, kual ta e 12 teaspoons, dus kuchara chikitu pa dia e persona por tin máksimo. Anto, ta varia tambe semper di edat, no? Si nos wak bijvoorbeeld di e muchanan eigenlijk di 0 te 2 aña, bo tin ku no duna suku at all. Esei ke men nada di juice ku ta kontené suku, tampoko juice natural ku ta kontené suku na natural den dje. Nos ta purba di si muchanan ta kuminsá introdusí te, por ehèmpel, no pone suku den nan, purba un te ku ta natural, dus ku tin un sabor di fruta na dje, ku ta natural. I tambe un kos ku nos ta rekomendá semper ta e borstvoeding tambe pa e mamanan. Dus nos sa ku no ta tur mama por yega pa hasi esei, pero personanan ku tin e suerte ku si por voer esaki pa nan yunan, nos ta pidi nan pa please purba hasi den extended pa yega 6 lunanan. Esunnan ku ta bai un tiki mas over, tremendo tambe. Pero nos tin ku kuminsá na edat hopi mas young. Pa nos ta honesto, un persona su kurpa ta e mester di 9 dia pa kick off di un hábito. Nos dietista i nutrishonista semper ta eduká nos di esaki tambe. Dus pa un persona kuminsá stòp ku algu di suku òf algu ku salu mes tambe, e ta tuma nan hopi. Anto nos mester ta hopi realístiko, nos tin ku bai riba e timeline di e personanan tambe. E di kiko semper nos ta enfatisá ta, ok, si bo ke kambia bo hábito, anto kuminsá limitá e parti di suku, kuminsá tur dia baha man na esaki. Anto pa dia 9 bo ta bai wak ku si bo konsumí loke bo tabata konsumí riba dag 1, e ora ei e ta bai ta e ta shock bo kurpa kasi kaba. Nos tin ku kuminsá hasi e transishon di kuminsá baha man riba e parti di suku, pero tambe switch ku algu bon. Dus e konsepto di kambia bo slok ta, ok, si nos ban pone, por ehèmpel, un juice òf un awa, kua di nan ta mas saludabel? Anto bo ta hasi komparashon. Anto kiko nos kampaña ta enfoká tambe riba dje, nos ta mustra ku kuantu added sugar tin den dje tambe, kuantu preis esaki tin. Tambe nos ta pone, ok, si bo ta bai tin un, por ehèmpel, un power òf un energy drink tambe, si bo kompará ku un koffie, ok, kiko ta e diferensia entre nan dos?